Un ku ta bai sosodé mas rápido ta un proyekto pa hóben ku nos ta yama Q Plus. Q Plus ta dirigí di LGBTQ Plus, David Chappelle a yega yam'é The People of the Alphabet, ke ben muchu lèter. Dus e ora ei, pero hopi bo por biba bèk na e Q, ku queer ku ta nifiká diferente, anto diverso. Anto e ora ei ku hende ku ta haña ku ainda nan ta mas ku e queer so, esei ta e plus. Dus Q Plus pa hóben ku hopi biaha ta sinta sinti ku nan no ke ta den un hòki, nan no ke ta L òf e B òf e T, nan ke ta gewoon bisa, bon, mi ta diferente, mi ta mi mes. Oké, ora ei e kampaña Q Plus ta pa e hóbennan ku, anto nos por bisa hóben, nos ta papiando di hóben di 16 pa 25 aña, pero ku ku bisa ayuda di mayornan tambe, hóbennan mas yòn tambe nos ta atendé kuné, basta e mayornan ta di akuerdo. Pero e ora ei pa nan diskutí ku otro den un serie di programa di talk show di hóben, traha di hóben pa hóben, temanan di seksualidat diverso ku nan ta eksperensiá òf no eksperensiá, pero nan ta kurioso, nan ke sa, no seksual, no e parti seksual, ku hende komprondé hopi bieu, e parti sosial, ken ki bo ta sinti, ken bo ta stima, kiko e ta nifiká, kon bo mayornan ta reakshoná, kon sosiedat nifiká, kon bo ta atendé ku e misa ku bo ta bai ku kisas no ta di akuerdo òf kisas juist e misa ta na bo sosten. Tur e aspektonan ei pa por diskutí esei den un ambiente safe pa hóbennan, anto e ora e hóbennan ku ta skucha, pasobra nos ta bai stream e, e ta tantu visual dus komo bo por skuch'é, pero bo por wak kon via bo telefòn tambe. Anto e ora ei tur siman, anto hóbennan ku ta skuch'é, ku ta sinti ku problema, ku ta sinti ku pregunta, etcetera, atrobe nan por atendé nos counseling service, sea hasi un counseling online òf na telefòn, òf hasi un afspraak na nos sede na Santa Rosa 13 na Mahaai, anto bin serka nos counselor. Bo por tin nos counselor profeshonal, pero nos tin tambe peer counselor ku ta hendenan mané e hende ku ta yama, dus ku nan mes a sinti ku e problema, hendenan LGBT, hendenan Q Plus, hóbennan Q Plus, ku nos a train pa atendé, sinta papia ku e hóben den un ambiente di konfiansa.